Tombée amoureuse. Probablement parce que mon dernier roman parle d'amour, une cloche dans mon cerveau semble donner l'alerte dès que mon regard ou même mon intuition croisent le moindre mot du lexique amoureux. C'est donc tout naturellement que j'ai pilé devant cette expression hier, surgie de la bouche survitaminée d'une pin-up qui se veut influenceuse sur ses nombreux réseaux sociaux. Dès que s'échappèrent de ses lèvres survitaminées ces mots, je suis tombée amoureuse de X depuis 3 mois. Dès qu'elle a dit ça, mon esprit à moi a tout de suite déserté son roman amoureux pour se fixer sur ces 2 mots. Tomber amoureux. Tomber amoureux. Rien de plus banal, n'est-ce pas? Pourtant, mon imagination à moi se mit aussitôt à faire du tricot, ou plutôt à détricoter ces mots. Tomber, c'est synonyme de chuter. Amoureux, c'est un sentiment puissant d'attachement à l'autre. Pour tomber amoureux, sincèrement, totalement, il faut donc consentir à la chute, à l'anéantissement d'une solitude, indispensable pourtant pour s'attacher à l'autre. Il faut laisser tomber quelque chose pour laisser la place à autre chose. Est-ce à dire qu'il y a nécessité de s'amoindrir pour s'enrichir de l'union avec l'autre? La question est posée et je laisse à chacun libre d'y répondre. Une certitude, cependant, tomber amoureux exige l'acceptation de l'idée d'abandon, de mouvement, de verticalité. Et c'est probablement la raison pour laquelle la plupart d'entre nous, une fois l'effet de surprise passé, nous nous hâtons de calmer ce cœur qui s'emballe et chute jusqu'au vertige. Nous devons alors nous redresser. Nous en ressentons le besoin. Il faut faire retrouver raison à ce cœur. Les effets du sentiment amoureux, en effet, nous échappent. C'est quelque chose d'intolérable de ne pas maîtriser ce qui est autour de nous. Et surtout, c'est extrêmement dangereux. Et puis, notre instinct primaire, animal, nous dit de fuir tout ce qui est dangereux, tout ce qui peut représenter un danger. Mais, ce faisant, nous fuyons aussi le deuxième mot. Lorsque nous fuyons la chute, nous fuyons le mot amoureux. Pour être amoureux, il faut accepter de tomber parce que cette chute est salutaire. Cet appel des grands fonds ne vise en fait qu'à nous projeter ensuite vers des hauteurs insoupçonnées. Il faut cet élan porté par les grands fonds pour s'élever et atteindre les sommets. Tomber amoureux, entièrement, totalement. En fait, c'est un acte de foi. C'est avoir la croyance que l'autre sera là pour nous rattraper. Si ce n'est lui, ce sera ce sentiment formé entre nous, né de notre amour. Vu sous cet angle, on comprend pourquoi si peu d'adultes en pleine chute tissent un parachute en raison, parachute de raison, pour enrayer la chute et justifier le refus de se laisser tomber. Qui me rattrapera? Et si je me blesse? La dernière fois, ce fut l'horreur. J'ai pas envie de vivre ça. Ah là là, je veux raison garder. Donc en fait, quand on pense à ça, on comprend. On comprend qu'il est difficile de reprocher aux estropiés du cœur d'entourer leurs palpitants d'une carapace. Mais pour ceux qui hésitent encore entre l'acceptation de l'appel des abîmes et le fait de se retrouver dans une horizontalité protectrice, je dirais ceci. Nous sommes faits de la même matière que l'univers. Nous avons été créés pour nous élever aussi haut que possible. Et pour ce faire, nous devons accepter de parfois toucher le fond de notre être, qui est confiance en la vie. Car c'est là, en fait, que se niche l'amour véritable, celui qui fait fi de toute considération raisonnable, car il sait que la manière la plus raisonnable de vivre
consiste à s'élever aussi haut que possible, aussi haut que le permet notre foi. Alors, vous, là, vous qui m'écoutez, est-ce que vous êtes prêts à tomber amoureux jusqu'au vertige? Ou alors, est-ce que vous préférez l'illusoire maîtrise des sentiments? J'aimerais bien avoir votre avis en commentaire. Corinne Dossa. Au fait, moi je suis pour tomber amoureuse.